Тахана вай хьал ма ирча ду. Ма хала ду вай хьал. Баккъала, баккъал цхьа динах дог лаш нах ма кӀезиг бу-кх вай. Вай дин дезаш бу бохуш болу нах вовшах луьйш бу, вовшах бойуш бу, вовшах тӀашуш бу. Цхьана агӀор цхьа нах бу цхьа тобанаш чу, вукху агӀор важа тобанаш чу, цхьа вай бусалбанех цхьа вовшах кхетта, цхьа бусалбанех цхьа халиф волуш, я бусалбанех цхьа барт болуш, иштта маца хир ду техьа вай, я цӀа хир а дуй техьа бохуш, цхьа халонаш дог диллина нах хуьлу вайн. Халончохь болу нах, оцу нехан билла бехк бац. АллахӀа Къуръан чохь боху: «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين». ГӀайгӀане ма хилалаш, баланехь ма хилалаш, шу лаккхарнаш ду шуна. «إن كنتم مؤمنين», шу ийман диллинарш делахь аьлла. Вай ийман диллина мел ду? Вай АллахӀца йолу юкъаметтиг вай тайна мел ю, вай Делах кхоьруш мел ду, Цуьнан дин дезаш мел ду, Цуьнан шарӀ дезаш мел ду, вай догӀмашкахь шариӀат дӀахӀотто гӀерташ вай мел ду, вай гӀуллакхаш цӀаллиг цӀа тишар дац шуна, лераме бусалба нах. Мел чӀогӀа хӀара уммат керстанах дуьхьал бовлахь, цаьрга хьаькхна уммат дӀадаккхалур дац шуна цаьрга. ГӀелла а дийр ду цара, ницкъ бийр бу цара, хьаькхна дӀадоккхур дац. Пайхамар заман чохь ца даьккхина, хӀунда аьлча толам маца хуьлуш бу хаьа шуна. Хьан шадерг дӀадаьлла-кх хӀара. Кхин цхьа а хила хӀума, кхин йиш яц-кх уже пайхамарша дог диллинчул тӀаьхьа, оцу меттехь бохуш бу толам. «متى نصر الله», аьлла пайхамар оцу хьол тӀе ваьллачу хенахь. Вукху аятехь: «حتى إذا استيأس الرسل», пайхамарш, Дала бу пайхамарш буй ша бахкийтина, бахийтина бу. Цара дог диллинчу хенахь, хӀара даӀват чекх ца делла-кх хӀара, хӀара дин дӀа ца даха-кх, хьаькхна со а, сан асхьабаш, сан тӀаьхьахӀиттинарш дӀабаьхна-кх тхо. Эшам хилла-кх сан аьллачу хенахь: «حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا». Царна хеттачу хенахь, билггал хеттачу хенахь царна, харц ди-кх тхо, даӀват чекх ца делла-кх тхан, аьллачу хенахь. «جاءهم نصرنا», тхоьгара толам беара цара. «جاءهم نصرنا». Оцу меттехь тхоьгара толам беара. Оцу меттехь бен бохуш бац и толам, лераме бусалба нах. Оцу меттехь бен бохуш бац боху АллахӀа и толам. Вай зоьй, зоьй вайха, «ليميز الخبيث من الطيب», диканиг, боьхачунах диканиг вац и хьала хьакъасто. И толам хьакъ болу нах буй, уьш хьакъастабичи бен АллахӀа луш бац и толам. Уьш хьакъастийначул тӀаьхьа, мунафикъ нах, оцу керста нахаца дехьа бойлучул тӀаьхьа, вай дӀатесначул тӀаьхьа цара, оцу меттехь кӀезиг бусалба, цӀена ийман долу бусалба нах бац, уьш хьакъастийна, оцу бусалба нахе хеттачу хенахь, хӀинца-м дӀаделла, хӀинца-м шадерш делла дӀадойду вай аьлла хеттачу хенахь, АллахӀа толам хьалур болуш бу-кх. Бала белла, пайхамарна белла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа беана Ибн Таймия волчу кхечу маттахь волчу хенахь, цу заманчу татар-монголаш къехь де деш ма хилла. Ибн Таймия цу хенахь тӀом бан царна араваьллачу хенахь, 300 сов Ӏелам стаг Шем чуьра ара ма ваьлла цу хенахь. Ӏилма долу нах ара ма бойла. Хьо Яъжуж-Маъжужина дуьхьал ван лаьцна ву хьо, хьо уммат хӀаллакдеш ву бохуш. Царна хьалха хьехамаш бой, царна уггар дуьххьара царна юкъахь чу хийцалуш хилларг ма ву Ибн Таймия. Иштта Шемахь Ибн Таймия хилла, Миср агӀор, цу агӀор, франкаш царна дуьхьал тӀом беш, Ибн Нахьас бохуш хилла-кх, Машарихул Ашвакъ яздинарг. А шина къонахчо. Царна дуьхьал и санна болу кхин а шортта Ӏелам нах хилла, вай Ӏелам нах луьйш дац. Хьаша, маӀазаллахӀ, АллахӀ лардойла Ӏелам нах лер. Делахь а шайга ма вац. Вайн дика хӀума меттиг шайга вац дика. Цундела хӀара толам богӀур болуш бу шуна, цхьа а шеко яц шуна. Вай бехке вай ду. АллахӀа Къуръан чу аша шу бахьана долуш, шайн куьйгаш санна, аша дина долу бахьана долуш хилла шу хьакхаделларг. Вай бехк бу. Вай нах хӀора кхин верг бехко гӀерташ. Вай хӀора оцунна даг чохь Ӏакъидат хӀун ю хьажа гӀерташ. И мила ву хьажа гӀерташ. ХӀуъа дина, и дин чуьра и араваккха гӀерташ. Иза бусалба, со бусалба ву, ламаз, марха кхобуш волу стага, хӀан-хӀа, вац хьо бусалба, вац хьо бохуш. Цхьацца болу нах бу. Цхьа тоба ю. Важа тоба ю. Со вац бусалба бохуш лаьтташ, хӀан-хӀа, хьо бусалба ву бохуш, цхьа тоба ю. Оцу шина тобо хьийзош ду хӀара уммат. ЧугӀар мостагӀий уьш бу. И мурджиичий, ирджаъной, ат-такфиро хьийзош ду вай. Вац хьо, хьо вац бусалба, хьо хуьлийла дац бусалба. Вай ву со ламаз деш, марха кхобуш стаг ву со, маьждиг чу а воьду со, Делах кхоьру а кхоьру со, даккхий Ӏилманаш дац соьгахь, хьоьгахь санна. ХӀан-хӀа, вац хьо хуьлийла дац, такфир мушрикин, хьо мушрик нахах генаваьлла вац, хьо мушрик, ахьа ма, хьо дуьнен тӀехь мел стагана ахь такфир ца дина, цунна хьо иш бегга ву бохуш, цхьацца болу нах бу. Важа ву, со керста стаг ву и, иза бусалба ву, иза бусалба ву, цунна хьуна даг чохь дерг гу ду ца а бу. Вай, со вац бохуш, тӀе ву хьо бусалба бохуш, нах а бу вайн. АллахӀ Ӏалашдойла вай. Амма шадерг и фитан дуй, иза фитнаш уьш массо а заман чохь хилла. Имам Ахьмад волчу хенахь фитан, мел дукха фитан хилла, фитнату халкъил Къуръан. И тобанаш уьш ца лаьтта шуна. Хьан йолу гучу дӀа ца лаьтта шуна. И мурджиичаш ца лаьттина шуна. Такфиричаш, хаваричаш ца лаьттина шуна. Гучубуьйлуш, дӀабуьйлуш. Кхин йолу тоба фитнатул къадаричаш ца лаьттина шуна. Ну, хилла уьш. Юха царна дуьхьал Аллаху Ӏазза ва Джалла шен Ӏелам нах, ахьлу сунна болу Ӏелам нах а хилийтина шуна. Имам Ахьмад волчу заман чохь Маъмунс холчу хӀоттийна иза. Кхин болу Ӏелам нах аца Къуръан кхоьллина ду бохуш долу аца муӀтазилийчкара, жахмийчкара и дош хьаэцна. Цу тӀе массо а Ӏелам нах, массо а уммата цу тӀе дигаш хилла цу нуьцкъара. Дуккха Ӏелам нах шайтӀа тӀе ца бовш бала а белла, цхьаболчара матта тӀе олу, хӀаъ, нийса ду аьлла Ӏад а йина, цхьаберш кхиберш хилла, имам Ахьмад иштта дуккха дуьхьал бойла-кх цигахь. Имам Ахьмад тӀаьххьара ша висинчарах ву-кх иза. Цуьнга аьлча хьуна: «Я Аба Ӏабдиллах», аьлла тӀевеана цхьа аьлча хьуна: «Ама тара аннал батила гӀалаба Ӏалал хьакъ», аьлла. Хьуна ца го, харцо тола ма тоьлла бакъонна тӀе аьлча? «Калла», аьлла цо, «хӀан-хӀа», аьлла. «Иннама таглибул батилу, иннама тагӀаллубул батили Ӏалал хьакъи, хьинама тантакъилул къулубу минал батили, минал хьакъи илал батили», аьлла цо. «ХӀан-хӀа», аьлла цо. Харцо бакъонна тӀехь маца тоьлу хаьий хьуна, дегнаш чуьра, хьан вай дегнаш дуй уьш, бакъонна тӀе харцонна тӀе дехьадоьлчахьана. «Ма даматил къулубу сабита, фала дайр», аьлла, дегнаш нийсонна тӀехь мел лаьтташ ду, вай дегнаш нийсонна тӀехь мел лаьтташ ду, хӀума хир дац аьлла. Имам Ахьмад цо гӀаш, Иракера дӀаюьгуш, цигахь хьавалуш, буржалш тухий, гӀаш йовхачу метте лелочу хенахь, цхьа дийцар ду-кх цигахь, цунна царний цхьа хилла цхьа стаг. Новкъахь Нухь бохуш цхьа Ӏелам стаг, Ибн Нухь вала цхьа Ӏелам стаг велла цу новкъахь, Ӏазап лаьцна. Кхин цхьа къинош хьаьжча, хӀуманаш лечкъош хилла цхьа стаг хилла цунна царний. Цу, хӀунца, набахти чохь. Цо аьлла-кх, имам Ахьмад иштта хьан дин бахьана долуш хьийзош ву-кх хьо цара аьлла, цо вуша аьлча. ШайтӀан новкъахь сан букъ буй, 1000 сов гӀаж лайна хьуна ша аьлла цунна. Делан новкъахь кхин а дукха лалур яцара хьоьга аьлла. Имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, чӀогӀа цо аьлла долу дашо, чӀогӀа гӀо дира шена, гӀо хилар шена цунах олуш хилла цо. Иштта и цу тӀера ца волуш, и Маъмун цу тӀера ца волуш, велла и ша. Цунна Ӏазап дечу саццоч. И дӀаваьллачул тӀаьхьа МуӀтасимина. МуӀтасим мила ву хаьий шуна, имам Ахьмадин Ӏазап динарг? Ва МуӀтасима, аьлла, мохь тоьхначу хенахь зудчо, огар, Римин дуьхьал эскар ша, калбар Рум баьхнарг ву хьуна, жахьал дац ас, и зуда хьа ца яйта, ас хьо эскар ду атар ду хьуна, церан говрийн бергаш хьа латта тӀехь йолуш, уггар тӀехь йолуш говрийн бергаш, са латта тӀехь йолуш, эскар ду атар ду хьуна, аьлла волу МуӀтасим ву иза. Дин къонах хилла МуӀтасим ву иза. Делахь, ас тӀеваьлла хилла-кх иза. Цул тӀаьхьа и дӀаваьлча, Васикъ веана, цу Васикъ кхаъ, оцу кхаа бусалбанийн халифо, оцу кхаа мо хьийзина ма ву, 10 шар чохь ма хьийзина цара. Цул тӀаьхьа Мутаваккил Ӏаллахь веана. Иза ахьли сунна хилла, цо кӀелхьарваьккхина ву иза. Цо, оцу Маъмунас олуш хилла, цо хетарг, ша бу Ӏеламна хьа а баккхой, и муӀтазилийч, массо фукъахӀаш, ва мухьаддисин, ша ду Ӏеламна хьа а гулбой цо. ХӀара ша волу стаг галваьлла ву-кх, хьо цхьаъ ву-кх, нийсонна тӀехь олуш хилла цунна имам Ахьмаде. Ву ша олуш хилла цо. Дала боху, пайхамар боху цара, ас хьуна далил хьадаллалца, со ву-кх цу тӀехь, со нийсонна тӀехь ву олуш хилла цо. Валам ца ваьлла иза. ТӀаьххьара, цунга аьллачу хенахь, иштта ма вайта, хьо Ӏилма дӀа ма долийта, иштта боху, дехьа олуш, насихьат дан цхьа вогӀуш хилла-кх цунна аьлча. Шен мутаӀеллим шу деш бу аьлла хаьттина хилла цо. Иштта тептарий, къолами хьаэцна Ӏаш бу-кх имам Ахьмад, цхьа аьлла долу дош дӀаязйийр долуш аьлла. Имам Ахьмад ша аьллачун тӀехь ву аьллахь, цхьа цӀаллиг ца хийцалур волуш вац аьлла. Ца ваьлла иза шечун тӀе. Имам ахьли сунна цӀе дӀа мо яхана цунна къемат даллалц, цунна тӀе вайн керстанна лаахь, ца лаахь, уггар галевлла тобанаш лаахь, ца лаахь, имам ахьли сунна цӀе йисана цу имам Ахьмаде.